Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн кӑҫалхи расписанийӗ паллӑ. Вӗсене кӑҫал икӗ тапхӑрпа ирттерӗҫ. Малтанхи пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 23-мӗшӗччен пырӗ. Тепӗр тапхӑр ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗччен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен. Кӑҫалхи кампанире нарӑс, утӑ, авӑн уйӑхӗсенче экзаменсем пулмаҫҫӗ. Суйласа илмелли предметсен йышне ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Шкул ачисен ытларах пайӗ общество пӗлӗвне суйланӑран асӑннӑ предмет валли экзамен тытмалли ятарлӑ кун уйӑрнӑ. Резерв тапхӑрне те палӑртнӑ. Мӗнпур предметпа экзамен тытма май паракан хушма кун та уйӑрӗҫ. Вӑл экзамен валли уйӑрнӑ кун е малтан палӑртнӑ резерв кунхине каҫарма пулакан сӑлтавпа тӗрӗслеве вӑхӑтра ҫитейменнисене пырса тивет. Калӑпӑр, шкултан вӗренсе тухакан хӑйӗн ирӗкӗпе суйланӑ экзаменсем пӗр кунта иртеҫҫӗ е экзамен тытакан чирлесе ӳкнӗ.